Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya Right Team ot eriya. Tóile añí de asé Bangladecór statement ainní, Bangladecór Ministry of Foreign Affairs, enkare wenjir. Tóile ICJ r hearing or time or mazé Rohingyare de asé Bangali dhekké de yíanor mazé Bangladecór Foreign Ministry ttu tará de asé immediate press release goijjé. Tará de asé Bormar ze lawyer ókkol, ukil ókkol, Bormar agent ze niki Bangali dhekké, Bangali dhekké de yíanore de asé furafuri muzammot goijjé Bangladece. Bangladecór Foreign Ministry de asé aró hoódde ki, tóile Rohingya hoódde ítarare de asé 2016-17 or mazé de asé genocide goríyore de asé Bangladecót nelai diyé, yá de asé Bangali dhaké. Tóile historically Rohingya hoódde íba de asé 1785 mazé de asé Arkanor ziyán capital Miyahung hoódde yían de asé tarár furan capital Arkanor. Tóile Arkanor bacinda Rohingya, tóile yían historically yían de asé by geographically yían de asé Rohingya hoódde ítara Arkanor bacinda. Tóile endilla uggwá koumore, endilla uggwá zatore de asé Bangali dhakiyore, Bangali hoódde yían ekkán de asé yían de asé unacceptable en hoiyé. Tóile yían Bangladecóttu fully muzammot goijjé de uwá. Kiyólla ICJ r hearing or mazé, International Court of Justice or mazé Bormar zedún lawyer ókkol, Bormar agent beggúne de asé Bangali dhekké. Tóile Bangali hoilé Bangladecór maincóre Bangladeshi en hoóde. Tóile Rohingyare Bangali hoón, Rohingya hoódde íba uggwá duniyai hoódde ki Rohingya, uggwá civilized de koum, duniyair mazé de asé ekkán Rohingyar ekkán namore ethnicity re de asé fura duniyai Rohingya hoóde sine de. Tóile endilla uggwá zatore de asé, nizor zatore zetará de asé Rohingya hísabe dhake ítarare nam yíanore deny gorón, yían ekkán crime, yíano hoi dehái. Tóile yar baade aró hoódde ki, 2016-17 or mazé Bangladecót edún manúic, millionor over manúic foóñsai diyé, 8 bosór dóri de asé Bormaye de asé aijjó manúic ín wafes nizai fare de, eddur hálot foida no goré. Toi baade de asé tará aró kisimor kisimor enzam ókkol laga. Tóile Borma hoódde ítara zedún hoór ín beggún de asé unacceptable, yíanore de asé condemn gora za, endilla hotá no hoón sa Bangladecóttu en hoiyóre, tará de asé clear goríyore Bangladecór Foreign Ministry ttu yían hoi dehái uwá. Tóile Arkanor de asé capital city Miyahung hoódde yían de asé, tarár nizor capital city, yían British colony r age lótiyore, Arkan hoódde yíanor mazé Rohingya asé. Tóile yían de asé historically de asé de tolla, tóile íbare de asé deny gora no za. Íba Rohingya, Rohingya hoódde íba Arkanor, yían de asé hámaka. Ar Bangali no hoibálla yó de asé Bangladecóttu mana goijjé. Tarare Bangali no dhakibálla. Tóile endilla gorí, strong gorí, mozbut gorí, yar age Bangladecór government accíl, ítara fúañti fúañti Bangali dhakileyó tará de asé honó hálotor mazé tará de asé yíanor uore direct action no za. Tará active role no kéla. Tóile ehón zibá Professor Doctor Muhammad Yunus, Nobel laureate, íbar governmentor de asé foreign minister Nankar Wenji, íbattu clear gorí de asé, fúañti fúañti de asé yíanor juab dihí goijjé. Bangali no hoibálla, yíanore tará de asé clear gorí hóbordari goijjé. Tóile aró beci beci de asé tará Rohingyar history ókkolore tuli diyé. Tóile Rohingya hoódde ítarare lamba time dóri ar táikke 1982 citizenship e Rohingyare de asé hók marum goijjé de. Tóile Rohingyare hók restore gorí dibálla yíano tará de asé demand goijjé. Tóile hísabe mozbuti ekkán tará de asé demand goijjé de yían dehá zar, onora zanibálla yíanore tuli diyé. Toi arekkán de asé añí onorare hotá hoi. Tóile ICJ r hearing or mazé, International Court of Justice or mazé zibá de asé hearing soler, foila de asé document ókkol pec goijjé. Tóile yar baade zaiyóre tará de asé expert examination soler, yar baade de asé witness ókkol, sakki goba, yar baade international expert ókkol. Tóile ehón kisimor kisimor judge ókkole de asé tará suala suali gorer. Tóile ín beggún loiyóre tará de asé Rohingyar de asé ziyán Gambiyar de asé torfóttu tarár de asé argument yían de asé beci strong, mozbuti. Tóile yíanore Bormaye deny gorí hélai faron muckil asé Bormattú. Zeto expert aibó aiyók, zeto dhoóñr aibó aiyók, kintu Rohingya koumor uore óiye de zulum yían de asé hámaka Bormattú de asé yíanor de asé sáza faa foribó. Tóile yían clear hotá. Oinno oinno decót, oinno oinno zagar zodi ore case de asé analysis gorí sailé Bormar gán Gambiyaye diyé de yían beci strong, mozbuti. Tóile yar baade yó Bormaye de asé háñsa misa óiya noiya document ókkol ainné, tarár de asé expert, tóile tarár ei lawyer ókkol yó de asé kisimor kisimor Gambiyar de asé expert ókkolottu suala suali ókkol gorer. Goríle yó, tóile judge ókkol tará de asé, ze judge ókkole de asé tará hearing gorer, tóile tará yó kisimor kisimor analysis gorer. Tóile hámaka ekkán sisore de asé sóiyi tháron, yíanor mazé document evidence. Tóile Rohingyattu yó de asé taráttu witness ókkol, goba ókkol, sakki ókkol di fara foribó. Maiyafuaindóre rape goijjé de endilla maiyafuaindóttu zai fara foribó. Tóile fara fura diyé de yíanore de asé sabut di fara foribó. Murder goijjé de yían sabut di fara foribó. Tóile evidence or uore base goríyore de asé judgment aibó de, insaf aibó de. Tóile sabut de document hoóde beci important. Tóile añára barbar uánore de asé clear goríballa sai. Aijja bolke Rohingyalla buli de asé, eiduggún za asé, eiduggún duniyai de asé, ektorfi óiyore Rohingyalla buli mater de ére. Aijja sóñço sañço hodin sis loiyore Rohingya koumor de asé lawyer do, international expert ókkolottu. Tóile ARSAr hodin de asé hotá loiyore taráttu nam kala gora forer, taráttu de asé córmindagiri gora forer. Noóide hotá hodinore Bormaye de asé tuli dórer. Tóile ARSAye zeddúr no gore, eddúr goijjé buli hoi galbazi gorí, aijja Bormaye de asé inor uore kisimor kisimor nasanasi gorer. Tóile bolke endilla de dahá zar de ki, ARSA ye de asé fara fura diye, 190 an fara fura diye en hoiyóre hoór. ARSAr de asé commander e fara fura dibolla command goijje en hoór. Tóile bolke tará aró document ókkol, ziba niki Mister de asé Hajman ziba asé, Amerikar de asé, ziba niki moiggani biya goijje tuáñra hoi faro. Te yó de asé kisímor kisímor evidence ókkol taráre dahár. Rohingya koumor de asé insurgent group ókkole kengori murder goijje dahár. Tóile ehón Rohingya tó báfa foribo de, añára zeddúr no gorí, eddúr galbazi gorí, koumor de asé ekkán justice, insáfore de asé añára córminda no gorón, nan bála óibo, en hoito mone hoór. Tóile aijja bolke añí endilla de asé uggúa judge e fusár gorédde, uggúa lawyer, Bormar torfór lawyer e de asé, zibaye expert hísabe de asé report analysis goijje, fact finding mission or report ore analysis goijje. Íbar uore de asé furafuri duniyar expert, dhoóñr expert. Íbare hoódde tui tor de asé expert ímma de tore mani tui summary document banai de re, de ARSAr hotá kala iya no goros. Tattú hoódde añí fact finding mission or report pai de ARSA organization hoi asé de hoi no fari en hoó buijje. Tóile kisímor kisímor de asé córminda de mojburi ókkol de asé, Bormar expert ókkolor, Bormar de asé lawyer ókkole fusár gorér. Tóile iín añárattú báfa foribo. Añára zodi koumore faida gorí no fari de óile, koumore luksani gorí de óile, koumolla bolke tuáñra zoriya luksani uthá forer hoile koume tuáñrare maf no goribo. Yiáno clear gorí hoito mone hoór. 5 tiya bol, tuñí 10 tiyar bol deháile eçe óibo né? Te gura gura fuain hodún loiyóre zaiyóre tuñí híyo VDP gorí, tuñí híyo gañraiyóre hé bacá boi tákon. Te uitará ducmon ókkol aiyóre tuáñre gíriyoré mariyóre taba gorí félaiye. Ar Bangladecór maze faraiyóre duniyair maze duniyaire dikela gorí diyon hóde Bormaiyóre lorai buli hóde Arkanor musolmanore hóde mujahid gorí de buli. ARSAr nam mane de hósai felaila tuáñra. Tuáñtti larair experience yián no tákile tuáñtti bála training asé de héndilla maincóttu uggúa mocuwara óile luwa no foitto né. Duniyair maze bare bare dofa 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 fuainni mari felor. Otti saile on goror, etti saile en goror, en gorí Rohingyar fuainni mariyóre furai felor de. Noóile ARSAr honó dháke zaiyóre tuñí, ARSAr loi zodi juain noóile ARSAr dháke zaiyóre zodi tuñí zaiyóre honó faáror maze endilla stand loiyóre táki, tiya tuáñr izzot óile basito. Te Bangladecór maze faraiyóre gura gura fuain hodún eçe di feçai duniyare deháiyóre diya asé, aró duniyaittú de córmot fori zai fán, iín ki gorá dóilla tuáñra? Tuáñrare ARSAr jomaat zibá asé, ibár maze tuáñrare dofa dofa bekkúne hoódde, tuáñrare Islami Mas, Nobi Songkakku, aró oinno oinno zedukkún party ókkol asé, bekkún ARSAye loiyóre juaini fariya montor illa, RSO zibá asé ibá baade. RSO hoóde ibá añí Arifór fua. Ar endilla sini de tarár fúañre fúañre añára accílam de manúic. RSO hoóde ibáre zedin miyaiyó, RSO jomaat hoóde ibáre ze honó party maze zedin miyaiyó, hédin endilla buzíba de, tuñí dudór maze meri félaila diya. Tuáñre nosto gorí félaila de. Ar tuáñr abba zedukkún plan asé, bekkún céc gorí dila de. RSO jomaat hoóde ibáre zedin tuñí miyaiyó, ze honó jomaat ot diya, Nobi Songkakku ók, Islami Mas ók,